Masa ang ke boni pakai king saya usang kan kasa tseri masa ana jagawa lei thui musuk jago kahampan dai malia amon bagai yang tas kata angagi orna bayar sipiti piru kha apurbang ani egin cho ko komon ko video snambe lag bis nau kha usang bang kan kaham dai ro ana lei musuk kini ana comment ro ang abon bagai nau usang disimin kai semai tangna kha ang batabu buni egin cho kok khasina kini Ambang cawo. Hambai, joto tiba sarong no joto no saimano salkija koidin sikang sini social media wo Kualanpur ni aras pada bisini koyam phangni khoroksa tibrasa munggai bini dibongkot deporma bo hani buagra sini mayagram buagra no mungkui je haran pinan kok samani oboni no जों totally condemn खालायो ताई जों दिनै Kualanpurनि tiprasa engai जों दिनै बिनि न'खौ थां मानि यागुलुओ जों बय कक सालायके किन्तु बेलायनो दुखनि बिषय के मा सामानि कारण का अबनो जे थाङै नुमान परेओ जों थाङै नुगै खाबनो जे दिबंकर देपरमा एक्चुअली बबाय कक सानानि मतन बिनि सिचुएसन दिया तामनि हिमाले बो नेसा मानि बे कुबुल tongmani bagai bo totally bini mentally disorder inja bini tam hinai bono psychiatric patient bo kok sanani kun motefano mane situation abo khaya je boy kok salim manai bo dini thanga aro chikhorok tongka hameng dong event jingno da seng tui bo jungno rifon naikya no obono pormanungo je bo actually abo kuno political issue ya kuno rajnaitik issue ya abo kaisa bo bini je sak khamia je bini mentality je disorder tongmani oboni bagasi bo amtiro kok sawo te jeng thangman pore bo jengbai kok salaika bo obti kok saka nok anata hanbai phai ang borok pal tongmaya ang borok glanu kha kiriwo nok anata bunara phai amtiro kino onek kichu kok saka mane jeta kok normal borok ni kok ya borok jara je mentality disorder ngai je mongkok samne si koro botini saka ngai obon bagai sarati rajyoni borok no tiprasa ro ang obon kongna musungo jeng obon kongna musungo je obai video rom nugui tongnai rok no abo kebo ase serious tan nadi kebo abo hai video rok no share khlaiye political faida khainan di tathani karon abo political issue ya abo totally kaisa mentally disorder injang borok ni samungsi bini koklam kuno phana thik kre ngai abuno nang paithom jora kobumung yafaro ja obhai video rokno kindly please kebo serious tananile hambai